Hello guys, welcome to Godfrey TV. If you are new to this channel, please do to hit the red subscribe button and don't forget to turn on your post notification bell for more updates. I beg, make sure say you also share this video so that it will go viral. People go still get the same update because na ogbonge update. Update King na dey give us back to back. We know as e dey go. And we start wasting much time. First thing wey dey our list to talk about na the issue of corn. Corn wey be say dem dey sell full, like, okay, make I talk am in the language wey be say many people go understand. You understand? Corn that is sold in full before in Nigeria. Now they do break it to sell. You can imagine, they break it like to like three, four, five pieces. They will now sell it like one piece for 20 naira or for 50 naira or 100 naira, as the case may be. Man, things don get as e be o. Things has get as e be. I tell you, my brother. Anyway, na God na go help person. I just dey pray make things better pass the way e be, because na only God na know where we dey go. I no try dey talk. I went out to get burger at Burger King at Sabo. So, like, I got this burger for 5,000 naira. At least 5,000 naira. Like, I should be getting something now. Guys, when I opened this burger, this is what I found. I saw the chip, right? I saw the ketchup. But when I checked into the burger, now this is what I found. Oh my God, this is so crazy. Look at what I found. Nothing else. This is akara. They added akara to it. That is, it's just akara. Nothing. Look at it. This one right here, this one is akara and potato and veggies. And I'm getting this 5,000 naira. Okay, our honorable president, Bola Ahmed Tinubu, has said that he wants to give palliative, and also he said that he has given us the right and power to vote out unperforming governors in each state. Then again, Kogi State Governor Yahaya talk say e better pass, like, it's better to do good roads than to give palliatives. But to me, I support that notion of Yahaya, you understand, Kogi State Governor. If road dey, then job opportunities go dey, and at least food go dey to chop. What if we don chop the palliative finish and we no come see road pass to do our business? No be hunger be that? So na that one I dey try talk. Man, things dey sup, things dey sup. I hope say una know, una remember the time. Okay, for those wey no know, Oyo State Governor Makinde, him promise say he go give this popular musician Saheed Osupa Jeep motor. Now he don fulfill the promise, like, he has fulfilled the promise. He gave him a 74 million naira Prado Jeep, Prado XUV. Man, all this, man, I no understand sha, but it's going to be good. But just let and make sure that your state is doing fine. That's all I can say. More, one of OBO fan don para, e don make OBO para. Like, wetin happen be say OBO come tweet, you understand, say feel, that is that him song. Dem go feel it. Say na him be one of the major people wey sing Joe Badun. So one of him fan also, him Korean fan, come say, okay, make him drop the video now. Then another fan come still reply say make that one no mind am, say him just dey explain, explain, explain. I know say him go come go read that thing Burna Boy talk say you go explain, explain, you go tire. Omo, na the day your para o. Na your. So anyway sha, he come make statement say, that is OBO, he come make statement say some of him fan dey overdo. And really na true. Make una let the celebrities breathe. Okay, as e dey go, tori don reach my doorstep say India has become the first country to reach the moon South Pole. You understand? To take their spacecraft to the moon South Pole. Man, like, I think say other countries don do that kind of thing before. I no know say na India be the first country wey don take their spacecraft to the moon South Pole. Okay, wetin that one mean now? Wetin e mean if dem carry spacecraft go moon South Pole? E go make the earth better? I don't really know, so I'm just asking. Anyway, make we try to do things wey go benefit mankind, you understand? No be to go dey hang this one, dey hang that one.